Patturu turu. Ecche olo 19 tarik, 10 mas, 2025 Ingreji. Ama Buddho bojor 2569 bojor soler. Iyen hi jaga? Ei giribo nangan hi na? Onil Gandhi. Gorot jei gelle hille hoi ni hoi, mui gore gore no berang, mor gore gore bere bere obbas nei. Te kaje jonmogoto kudummua aju, iyot ikko age, ranga sela dagon. Te kormophol bhog gotte 71 ne 72 Ingreji? Oi, oi. Haba heye. E haba hei hai mora ijebe tare pele jeyon. Tobu aro se poredi tara jeda oyon. E te jebar pode oye, e tar hoda hoine more bile bari sedo sar, te mui te tar paile idu ano, ano paile mui tai idu jembe ai. Yen Buddho hoye, gedi ok otoba gedi no ok, moribar hure hure, buro ba gabur, sigon guro judi bhikkhu dorson guribar judi sande oi, suot jebatte hoye Buddho. Sudu gedi ole no obo. Judi suot poribachan thai, dhormo hoda hobar poribachan judi thai, toile ja pore. Ei Buddho binoy ijebe te mui ei tare ekka bile more sedo, ei senotte mui ecchonge. Te senotte olo ikke tumi monojog sohokare manob jibonanore tumi mulyayon guri paronne chesta goro. Manobotto hi? Tumi dole dale sinte goro. Manuj oine judi te manob, te siyen judi monot no ragai, manobor daitto hi? Manob ole tar daitto hi, kortobbo hi? Iyen judi te monot no ragai, tahole ei pithimi bugut sob somoi te dukkarebo, sob somoi te oborattani goribo. Nijeyo jala jontronai bhog goribo, ar oporjonoreyo utsaho dibo. Te senotte tumi ei grihi jibon hoite jemon ei ranga sela, onek bojor oye, buro oye, te hobor pebo. Mui 100 bojor par oi gelung bai oi, muiyo jiyen peyong. Ei je ago jormo kormo phole je doja dagi borbo oja gustir moddhe jormo loyong. Jormo loyong hoite ma, bap, aju, bronga, sodor bronga bo noi, sodor bronga bo lang no pei. Mori jeye ami sigon, ama bappo sigon thagode mori jeyegoi. Ar gedi, babor gedi hulor, puronga ba iye, pijenga, tarattun mui, ami hoyekkan ami sikke no pei. Ami hi sikke no pei? Puo lok, nadin lok, bei lok. Sur no guribi, manjore no togeba, hintu prani hotte sikke an no don, prani hotte no ujjo, sikke an no don tara. Karon tara samuk hangara toge hande, purona amolot. Se sikke an bade, ei seran sikke amare dhormo guri di diya, Paccho Silor moddhe. He no pele, manjottun makko goi. Magine magi judi to no don, gojje guri guri hanyo. Hono ek sador thebo ne, tobu sur no gojjo. Ar prokriya. Nijo bhei bono dokke guri mile morodore bebohar guribe, ma bono dokken gurinei. Tin lombor nitibo bongo no gojjo. Ar bhuleyo, nije baji otte poran bolere no togeyo, nije hoda no hoyo. Ar ekkan hoda hi, mattolle jine bhuleyo no heyo. Ei hodagani ami guro burittun pedong. Te manuj judi bipodot poron, ama babor ubode, puo lok, gorot bhat age, bhat nei, gorot ham age, ham age, bhat age, bhat nei, seni jem no goccho, ham age. Ejje goran judi no silei, salan bange, redot jora nile bijibong, seni jem no goccho. Adam aral, adammo geramot judi je hono ekko manuj bipodot pore, osuk bisuk, tare gom noi bocche no, tare ekkena sohojogita goro, bol lobo. Ami ei sikke loi guri utte. Ar bhuleyo, hojje herengal no bajeba, Jot hojje dego bolo, sottun tumi jut guri de ebago. Mimangsa guri di palle do palle, sot hakkon chesta guribi. Judi no paro seret guri de eba. Nirboli hubur disa. Jot gele hojje bajibo. E se karone olode sittun dori amar hojje bajanan obbas nei. Obbas nei. Aro ekkan hoda hi, ama bappor hoda olo, puolo, manjo sompotti lub goribi ar sur no goribi. Hanye guri sur goribo, iya lub goribo poro sompot. Hoi no jane de ama bappo hodagan. Te mui te hengeri sur no lub goribi, sur hene no gorana. Hoide hoi no janonge hor. Hoide poro sompotti ani dele, sompotti ani hamot lage, nije baje, porore baje pare. Kormobo lub goribi. Ede je huchchel lagelo, biun lagelo. Je hono ekkan kormo utpadon gocche, khaddo utpadon gocche. Tattun atteng seran je ode ode, muiyo do tadok. Te do hono ekkan theng nei de noi, je modok, ate utpadon guribare mui hitte no pattung. Ei jitten jahate pholok sob somoi tomattun thai. Ei jitten judi thai, bibhinno udbastor karone, moddo odok sora, pujang doro oboladi jormo, jormo oyong suot, sottun dhorine nana durbhaggor karone, edu Bansora royon ni hoi ekdin, sottun indi ei Hajolongedi porjonto oi, pori ne pori, sudoi mile jak lukkoi, 71 Ingreji sadhinotar ag pore, sudu mile jagulot puri ne puri, ama pijinga pore, obohoron guri, sottun toledi delong. Sekke sigon thagode ami, ei, 365 dine ek bojor, 65 din ami bhat kebiyei kina amar sondehojonok. 300 din ami uboi roi peyei. Tobu ama ma babor order honodin sur no guribi. Harore no togeba. E se sobabpan guri rolung. Ene aro probijje oine Bonobhante sasonot, Buddho sasonot jekke gelung, jeinei je aro Bonobhantere selungi, ibe hi aro? Ekkene no dilo sujug, heye loi suk guribi ar. Ekkayo no dilo sujug, heye loi buk guribi ar. Manuccho torka torki guribi ar. Ei je sukkorbar ba sonibar, benne poroinne bellu besong. Lalabaji guri din hadebatte ek second-o sujug no dilo. Ar belle bichonot pole, andar ole. Benne podang dang poroi porjonto ek second-o sujug no dilo. Iye guribi ar. Mone mone ekkan babilung, ibe hi aro? Jormo ode oinei. Sombare jormo oiyo, 2 mas 21 tarik, 76 Ingreji. Benne 5ta 30 minute, 30 second-e. Te 30 minute 30 second-e. Suk santi pebatte mo bappor nam thoi dilo de santi jibon. Jinghani jedok dangor oye heyegan, sedok dukkon bacche, hono santi nei. Hono jekke santi nei, somaj niti ham guri selung, 8-10 bojor, bappo loge loge. Onek manuj sasti di pelo, hintu mui sasti hei no pang. Mui sasti donge. Ene ene mokke manuj, dat pojjonto jore di peyo. Suri ne suri. Mui sanye no jora. Aro ma mare, muk mare bile bile hoyo, ta bappore happi. Ese tongot purine, tare baddo, sason guri peyo. Tobe Bonobhantettun ashirbad loyongoi, dhormo hudu di mongol oye tor, tui o manuccho no marai do. Sotguru dorkar. Mui mone gojjong tare bej guri dinedi pap oye, hintu pap noi. Tare mui sasti de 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 abada guri bej bej gojjong ei gom. Ekko gonge 26 dung, mono dung. Te senotte olode sanye guri peyong mui. Hitte guri peyong? E se somosto jol jaguluk jala toichettun ajer pebatte Buddho sasonot gelo. Buddho sasonot jeinei nang bujei dile ekka joga siddhi. Ara joga siddhi oma, iyan do ek dosa olo. Santi pebatte santi jibon nang doi di. Sob somoi osanti santi iyan ni. Aro bile jog sadhona siddhi purana, iyan do ek toiche olo aro. E se babe gurinei namanno mui jit bajade, te bhantere selung, ibe hi? Gorot tagode jemon mui ret din, 27 bojor songsare jare bone bone rolung, sobai suk jinisseni hobor no pang. Jekke ban nei, sigon guru, ubo ekka baje, manje bhat hade amonor hanana. Manje pen hinode, amonor di angul diye pada hani ekkan tenye binena. Manje dol sulum rode, amonor sulummo noroli song baje, thoba botte botte pelai diba hoccho. Manje bichonat pole, amonor hitten, dogottun bedo bole saja hana di, thengani pottobo. Eto dukko. Ar Jekke manob gyanan modoge mor ekkena olo, sekke se dukkoni nei ar. Obab onotono dukkoni jekke nei, sekke hi dukko? Gacchong saran deinei de, jala pora, mora mritu, obab onoton, je jinissan utpadon guri, siyan ami malik oi no pari. Onyo jone hedon do. Je goran tuli, se goranot ami thei no pei, ek bojore sakkola utbaddo oi peye. Siyeno ami malik oi no pari, hi jala do. Se sennori mui 1 second suk no pelung, girihi jibonot. Buddho sasonor onne aro, Bonobhante jiyen dilo more. 1 second-o boite patte nei. Goda din no bile hoda no hona. Binoy niti jani ne jani bhabona gorana. Dettuye bile gum gele pap, gum gele bile norogot jai. Aro jagon thana. Uma. Adom manje honde hongor sikkiye bagot dore dele, era heye bagot dore dele, sikkiye bak lak pai. Mui do ye sikkiye bak lak pelung di. Ye do ek jala aro. E, te jare bujilo, ibe jala noi. Bonobhante olode Sotguru, te olode manjor Bhogoban, manje manodok no manodok, sen bektigoto bepar, tara moribe Bhogoban. Karon je manuchun lalabaji obohela gurinei din japon gotton, tarar obosta harap. Te Buddho dhormo jotoi gyan oi, jotoi dukkon torai, joto santiyan sai, totoi te kormo guribo. Nijottala, te jen buji pari, te sittun dhori mui chesta gollung. Gotte gotte mottun aja no elo. Ei Bonobhante ba Buddho sasonot, Buddho sason do ami hoi no pari. Jemon tuiyo do hoi no paroi, ama aju oleyo. Tumi sinyo do than mana. Ma Lokki mare bad diye. Oi ne noi? Dali baja thagol sarire bad dena. Debare dena bad. Dekkong muiyo kaka. Dingibo, pujona, haron dingibo solo nigile dede, tare pujona dorkar. Tahole sannye munissoror ongso bongso ami. Gorot tade sikkeni no pei. E sikke mui Bonobhantere jekke Bhogoban ijebe pelung, bekkani loi senne je sange, na, no obo. Te Ma Lokki ma pujo hille hoda hakkon hoi duo. Te Ma Lokki mare dekkoi. No degoi? Jak galma doitte du, senotte haba hi hocche. Ma Lokki ma olode tomukku. Tomukku battun puro boda potta dinei du sollei bot degoi. Tibur gori salang boi thak made te hiye ki pek goro. Hole te Ma Lokki ma. Oi ne no hodaga. Por bappe bile hei no pare, Ma Lokki ma boibo, alsi oi. Milebo bile hei no pare, Lokki bola minibo. Ui te hebar buddhi, uno haja ulle jai song. Ma Lokki ma je Ma Lokki mare bad de sibe Ma Lokki ma. Te mui Ma Lokki ma bo buccho. Tahole ei sittun dhori jekke selung mui, sade sade Buddho sasonot jekke gelung, jeinei je nana, karon Buddho somoy moddhe elo torko bitorko. Kul padi dedi Buddho somoy moddhe elo. Bottomane aro ekka bej obar hoda. Bibhinno iye jekke delung, na, bono biharot thele mor, hokke hi oi hono thik nei, gorot do no jei. Rag udili, hotat gori, sikkile padine mori parong. Te jadi jara bidire somibar bebosta gollung. Ei sekke mui selung ki, je amar kormophol bicchej gurinei Buddho sasonot ei Bonobhante asroy lodon doi. Onek jon beboharik bhabe hoi Parbotto Bhikkhu Songho. Kintu je Parbotto Bhikkhu Songho hoi hoi obbes oyon. Asole je golle kintu Parbotto Bhikkhu Songho, amiyo Parbotto Bhikkhu Songho. Iya, Parbotto Chottogramot jormo loye Parbotto Bhikkhu Songho. Oi ne no hodagan? Se hono jogodang noi. Tahole Bangladeshot age ami bekkun Bangladeshi. Ei se orthe olode Parbotto Bhikkhu jodi ami Parbotto Bhikkhu Songho. Se onek manchi Bono Biharo Bhikkhu Songhottun kena pam pele ba hoda no bujili Parbotto Thagurore bhat pojjonto bondo guri dibo. Siyan hintu noi. Te Parbotto Bhikkhu Bonobhante huttun utpotti oye? Parbotto Bhikkhuttun utpotti oye de Bonobhante. Oi ne no hodagan? Parbotto Bhikkhuttun te utpotti oye de. Tahole ikkine mui bekke guri donge hi? Bono Bhikkhu ar Parbotto Bhikkhu. Beboharik bhabe hodon. Tar onubad mui guri donge sohoje. Ek babottun olode dibe pu. Ekko majtor, ekko bebsa. Ajo ki hojje bajar na? Amar Parbotto ba bono hitte hojje bajebo? Ar ortat bebsa line, niyom mabik, ba kirisok ekkan dojjong. Ba tara ek pode agon, ami ek pode puro hojje oi diye. Hintu loko diccho do je ekkan. Tui kirisi side jon majtoro. Je batte batte noi ni. Ar tara puro hojje na Bormo sujje pale batte noi ni. Ami puro hojje de Bormo sujje pale batte noi. Tole amar tara lo amar dondo ki? Mui dondo an mui no sinong. Ei ek podai udona, ek podai bojana, holona sil pala, holona sil no pala. holona noi di hamani gore, iyeni ami hoi no guribo. Buddho songhotte bekkune palei no paro. Ranga habor uri gurinei bekkun siloban oi no pare. Bekkun mukto oi no pare. Paromi punno gora pore icche ekkena. Helle ekkena guri paromi punno gotte gotte. Jemon, tumi ami, tumi habor uruor. Pen binode tiju pibaru. Bosundhora Factory toyar oye, ekko dine idu no lungonni. Tattun taidu, tattun taidu, tattun taidu, ette ette idu lungonni di. Tiju pibaru. Oi ne no hodagan? E dan noyo utpotti otte ekkore muo pedabot no eje. Huttun dhori pege, pege, pege pege dan no. Tahole hone hengeri paromi punno gore, tar hono thik thigina nei. E ek hodai uttong sedong, ek hodai bottong sedong. Ei kinede mor Bonobhante sasonot emon ekkan jinis elo, ek hodai Buddho sasonot mui Bonobhante, jibito obosthai othoba mrito obosthai mui songho sthapir obar mor icche nei. Karon mui lega pora no sigong, gorib manjo puo elung. Te ama babor purbo purush bongso, onek bongso, gedi bongso, dhoni, majon oi gele yo berang majon dagi, onek majon elak. Te toma huledi gunai, birat majon elak. Tahole sindi majon oleyo, ino ama babo deledi do, tarayo elak, jak jomok tibire jora jagode. Udbasto oini oi, nana ekkan durnitir karone, ekmatro ama duk peyede hi karon, siyan hono jone no jano. Ama ajubo pora bidde sikkede. E pora bidde sigine sigi se biddegan ekkan jagat tin din rage no parede. Gorot judi ragele tin din goran puri jai. Gajor tole pele 7 dine lara pore gaccho muri jai. Ei je biddegan loi songsar ama ajubo gorot jaga no pai. Minit sengedo jaga no pai, minido jaga no pai, hadolongodo jaga no, se puri jeinei te jaga peyede. Lare do puri pellegoi, agun bajinei gaccho puri jeinei te ariye de se biddegan. Ei senor karone ami kormo phol bhog gotte baddo oye. Senotte senne bidde sigena niyom noi, bujile hodagan? Ei sittun dhori selung. E te hiya? Ami thebonge guru sasonot, ami manjore ami sason no guribong. Lokko manje more pujibiya, lokko manujje mui hela helim, sot dhormo ubodai dim mui, iyeni hono sinte no elo mottun. Honor bormojujjo paleinei, hitte mui dukko pangor, mui iyan janile obo. Dukkon kibabe nirod gora jai, iyan upolobdhi guri parile obo. Ei maro sokrantor karone, bibhinno karone songho sthobir banila, ekkore jogodan gurinei bhante jibito thagode porjonto ei Bodhipal bhante dagi bibhinno jon bhante loi poramorso guri guroi more muattobir boron guri dilekkoi, muattobir boron guri dinedi Bonobhante jibito thagode onyo jone hono bhikkhu guri di nuaron, Bonobhante to dan no makke, mui more parong, mui parong aro. Hokke hokke more semba bani oddoi. Ekka ekkena noi lajange, iyeni olode dukket bisoy. Te sitte olode enne dot bibhinno jone bibhinno guri saron, aga no bujon, gora no bujon. Sannye gurinei nedot sarana thik noi. Te lagile moi doittung na, mui do denu agong do. Te hille Debobroto loi hoda hode, ekkan net huli siyonge, huli jene siyonge. Bono Biharo bhikkhu songho pach bhage bibhokto. Pach bhage bibhokto, Juo Siddhi Bhante lekkede, sroddheyo Juo Siddhi Bhante. Sroddheyo Juo Siddhi Bhante balok bojor age sob somoi Bisuddhanandore somalochona gotto. Se karone Juo Siddhi Bhantere Bono Biharot bhikkhu songhoi meeting-ot dakkon, te no jai, te durbol hini. Bibranti sristi gore te lekkede. A baba hudole moi dibe noi je. Te Bisuddhanandore anunga. Te Nondo Bhandere anunga. Progalongor Bhante dagire anunga. Raja uboitit thebo do. Mui sot na hoda hodo. Tahole oi Juo Siddhi Bhante. Jibe hoye Juo Siddhi Bhante durbolota te dagine no jai. 100 bar 100 bar nikkit te. Kintu te hoi no jane hodagan. Maramari juat. Torka torki goccho Juo Siddhi Bhante no jai. Dige Bonobhante mana gocche, ama babiye mana gocche. Te siyan hotte olode torang siyen thik age. Bisuddhanandor ikko nogore para ikko kejedor il no elo. Siyen do bekkune janon, edra bej janon, eba oitte bo. Tara gocchon akkin siyen. Te moreyo se hamot lage dakseyon. Soyong more hoyon hoyekjone. Pele porjonto more sidi di. Ijek guri so, ikke do muri jiyegoi. Pele sidi dede, "Bhante, tui amare sahajjo gor, mal ani de." Aro polla hoi jade mottore, "Tui Buddhist, tui neta." Bhikkhu ye seni gore de. Arek polla judi hoi tore, Niloboronore, jaro biruddhe anyong ebar ande baddo muyung. Sittun dhori more pele hissu no hoya. Ei hoyekjone hoyon more, sannye gurinei. Se hamot more lage patta noi. Ei seni olode, heinne pe. Sorasori peyonne olode sidire guri. More donne de se billo. Bhante iyo pholonare ami guli otte bajjo. Mui otte magiliyonge tare guli no gojjo, ami bhikkhu songho agi do. Ama guru thakur agede Bono Bhante. E sibe Bono Bihar kitte donge kede dori. Bhante hotte mui buro oyo, hanedi dole no suno. Sokko no bari song guri peyo. Tumi bhikkhu songho ago, tumi somada dogoi. Mui buro oyo. Kede dori do dekke sunelo. Dinedi ei ini olode Buddho sason porihani, orthat norogot jebar pottan hulo jana manuj, bujjo ekko dagar. Te holunge homole guribong thik mangan, hodonne ikke noi pe, ami ekka bekkun guj gaj guri. Te mui elung, eine more sidi donne ret 12ta bile jedu. Bono Biharot je amonore sroddha guri agon do. Tara honde bhante ele ei obosta obo. Ele gajot tanga hebo. Aro proman gorillo, 10tan sidi pello. Manje totto songro gorillo. Bhante, hono gale redot no de, atta muiyo no de. Poran dubak, poran dubak, sino do, je degi nala billi. Sino, sino do. Ei, undi hang gocche de ai. Ei siye. Asik, asik, asik. Ei sibe, tarayo gela, bhante no je, ikkini. Ei, etane otane thakke thakke hi olo? 7 Ingreji 2 tarik na 3 tarik May majot gelo, jeyongo dam duk. Aso kene jebe? Dam duk. Ei Debobroto matte chere bekkune hoi paron. Tin Parbotto jola prai hoi paron. Rajare hobi di oye. Moni Sobon montri olo tare hobi di oye. Iye, montri no thele elo, bekkunore di. Ekkano mada no ama. Ikke de tara tal gamle no batto. Ei senotte olode ada hodattun nedot dena siyen thik noi. Ei iyen olode durbhagyo, bujile hodagan. Mui harore somalochona no gorong. Ho bole hintu sokti sottogan hom mui. Ho bole hom sottogan. Ei karone ei senotte mui tomar digi nala thana dumore, bibinno porjaye phang golle mui hitte no ejong. No ejonge, iyot enne judi hotat guri manje judi gondogol ulon, dayokkun hudu jeba? Ma bap, ei sigon gurogune hojje bajele, ma bappune bujon. Ma bappune hojje bajele, toile se goranot jonjal bade hono somadan nei. Te ma bap, murubbi, member chairman-e hojje bajele ama idu ejon. Budilo. Ami hojje bajele hudu jeba tumi? Eh? Buro bibon noi, sette hojje bajana niyom noi. Bul buja uji, sette mui hojje bajiye thalon noi. Bujile hodagan? E, se hoite uju guri hodo gele Bono Biharo bhikkhu noi. Hono dayok noi, more mare fele bacche ayojon gocchonne. Sen hi hobor po? Pholona dohona dege noi. Ajol olode dijonar karone se sristi oyede. Ek lombor olode mui je hono jonmot ajjo ninde gocchong. Je hono jonore mare fele bacche mui ting mang gocchong. Ei je kormo phol mor bugura pore ek. Ditiyo kormo phol se sujugot Deboputro mare Buddho sason sej guri dibatte goinda lagi dede. Hono poran bola noi. Bujile hodagan? Pholona gocche ole sitto sonjol oi, sadharon manjottun mottun noi. Iye kormo phol bhog gotte baddho oyede. Te mui je un sodor guro biyo dokke degong, mottun je un je sodor bor biyo dokke degong. Se dong hodagan hoyonge mui. Iyen jekke peye, Bisudanandore habor pele do ei hodagan no hobo. Tare jekke ini selong, oi ne noi, sotto mitte jachai guribong. Jachai guri ure tare ekkan area ragebong, je uno ekkan hiyong. Hono ekkan no bero, iyan sammo. Hoda ne toto, hintu tara bujjon noi de bibori. Bujile hodagan? Senotte, ecche ecche ebatte hoyong, mattor. Noi jede, office-ot elode. Te ei jol jaglo otte, Bono Bhante beyun sutto jeinei je. Bhantere iyeni jekke hoyegoi, ei golo jugo hoda. Bhante hotte, Joga Siddhiyo lega pora no sige, no bujette ai. Siyen tin bolla hoye, Joga Siddhiyo no bujette ai. Bekkun Bisudanando dokke, bekkun habor pele dile mui halloi dem hoyede. Birojen mattossere hoyede, ijek guri sare bo. Mui do hono habor pele na hoda no, mui tara bujiyo noi de singiri. Bekkun Bisudanando dokke. Tare habor pele dile mui halloi dem hoyede Bono Bhante. Hoto dukko hoda noi seni. Ei sitte sittun dorine, ei Bono Biharo jana no hode mor. Oi bhante osuk oine daru hai otte ekbar jeyong, bhante teo thik gurinei se poredi ekbar jeyong, se dibar jeyonge ar no janga. Te senotte olode ei dejot do hoito Arunachal porjonto lunge don doi, Joga Siddhi bhante idu no jana, hono hiyongot no jana, a tare je salam gore norogot jebo. Sidu porjonto ei bore don doi, ei thik thik kine moi do Bono Biharottun bhante jan. Te odol jugottun jang, gele hong. Mui ole Sottomoti dagi jeyon. Ei na, tumi de norogot jebade, tomare duri dongotte. Bhante hiya? Ayo norogot jedo. A Bharot Bangladesh goda prochar guri du, te para ajigi, te bhante nei. Je salam gore norogot, a tumi je salam goro. Sunye munye onne de jingiri hole. Ahi, hitte salam goro? Dayoge norok jan, tumi norok no jeba. Ei singiri hong ekka aro. Iyan hi? Thik 24 bojor song no hoye rol. Ebarotte hobar ekka ekka puribar jano te hongotte ebar. Senotte tumi senile mada no pame ba. Bhikkhuye joto puruar tara bol pa puribo. Jemon mui hoda hongor, tomattun bol peyonge. Hi bol? More anyo goi di. Te mui se sujug peyonge hoda hobar. Thik bhikkhuye hojje bajadok, dayoge hojje bajadok. Bol pa puribo. Bol judi no pele no pariba. Jemon ikkere, mottun pijor ronne de bono boyere mimangsa hene, mui no hori, more bar guri don bekkune hoi pare, mui hobor no pei. Na je ho bhante. Uboi pokke judi dayokkune bhante gengoran suddo hotte sibere bhat bondo guri di paro. Noi hotte bire bhat bondo guri di paro. Jara gorot jiye gorot jebak, jara theye somadat jebak hongor. Tar bade uboi nei hoyong. Oine no hodagan. E ode hebele ta gongan dangor oi, mui hebele mo gongan dangor oi. Somadat jebar nei. Haro maniye no maniye pokko oi jiyon doi. Asole tumi sebade pach pokko so pokko noi. Buddho somoy moitti elo. Uju guri olode di pokko, Buddho somoy moitti elo. Prithibi sristi hoite dhongso porjonto di pokko thebak. Ekko sottobadi, ekko mittebadi. Bujile do hodagan? So pach bhag 10 bhag noi. Jemon prithibi moitti diyen jinis age. Diyen jinissan bornona golle hajar bojor-o bornona guri no purebo ta namani. Diyen jinis. Hi hi? Ekkan age pani, ekkan age madi. Siyanor moitte poran bola bojobai. Bujile do hodagan? Jemon miniyan do hodokkani nang do bornona gora no jai. Hintu mini ole do hamse. Mini hu. E thik jogodot agede pani ar madi. Ei jogodot utpotti ole poran bola sotto ar mitte. Ei sotto ar mitte thela didi iyan thebo. Mono dukko no bana, hono size no nejana toma dokke giri, muiyo hono size no nejang. Olor guri thange mui. Aro mui Buddho size di jeyong, mui sindi semme. Manje manibe no mani se mui hobattun noi. Iyan tomare songkipto bhabe hoda hoi dilung. Te ei gondogol no jekke Bono Biharo iyan dega di. Bono Biharo gondogol dega di. Bono Biharo omongol noi do. Somogro Buddho jadir lojjito. Beijjot. O hodani torka turi gorong do, aro nedot donne. Nedot dile tara mone goronne mui mukko motto sela. Noi do. Na, na, hub marattok te mone gore de. Nedot dile te ekko motto sela. Siyen hintu usit noi. Te senotte babi buji. Te mui le dhormo teacher-e jibe nedot te uje hotte lengera gaccho dado iya. Motto pijor hocche mui jono hoile joga sangotte tara hodok nedot te. Tottun do akkol nei hon nedot doichi. Accha, Buddho dhormo niti hobor pai. Dhormo niti hua jagori, siyen hitte nedot doi? Pile mada dine na jai, siyen hitte nedot doi? Jagat Guru Buddho oiyo, Gotomi, kuloan pakkok. Mo mabo judi Gotomi oi thai, kuloan pakkok. Hi jecche de pakka badon. Mo mabo judi sotto Gotomi oi thai, kuloan olor, kuloan olor gotta. Siyen hitte nedot doi, kong lojja sinoi ni hongottun. Ei ya, te siyen hitte nedot doi? Accha, te bala mada harap oye. Bibhinno tor hitte mada harap oye. Behum noi hongottun. Sigun goronne hitte mobile-o Facebook-ottun tenga hamande. Ekkore hesaj golle hongor jinghani iyan. Akkol nei. Hakkon pherbe de iyo. Ei senotte olode tomare diyan hub hoda hoi dilung. Te tumi aro pokko tumi no nejeyo. Ei sitte Mongol Sutro tomare dijangotte. Bhante idu gele judi monomalonyo oide no jeyo. Moi idu gele judi tomar bitorko oide more di, moi idu no jeyo. Amore judi pidile judi tomar sonjog pode, ar pidu osubide nei. Ar judi sugorore goran bore de para, judi goran bore de sonjog po, toile mui raji agong. Kormo phol bhog gotte, kormo tele uguribo iyen. Bujile do hodagan. E Bono Biharot no jange hiya, omongol obode senotte no jange, gondogol guribekko. Jemon Muni Sobon jekke montri elo, Bono Bhante mujungot hodonne, Sujit Mattochi, ei omuk Ajjo Purot, more do mui Ajjo Purot ekko no hong, tara honde. Omuk Ajjo Purottun ami dhormo hoda sunibong. Mai gorobo noi, iyot Sujit Mattochi more de, Bimolananda hok guri hari loinne Bono Bhantere. Benne dibo rok se ghotona ghodilo. Te aro, te bhante ingiri thoga, te mui ingiri indi dekko. Hoide more ake mai gorobo no duon ho, mui ake hoi ekkan hong de ho. Ekkore poran sigut guri utte goi mui, beboharik bhabe. Oye ho hongor bhante hadur guri. More de mottun hari loinne tare di. Bekkune dekko raja dagiyo siyeni. Te hi olo? Bhante mai gorogun bele do thaji guri hodo. Senya jare ekko hoye peye, alaje 7 minute hoye de. Hoini hoi? Songkipto bhabe hoi di, hoi de de olo hodagan gyani mohapurush. Je dhormo hoda hoi, sibettuno gyan lage holo. Je dhormo hoda sune tattuno gyan lage. Oi pokke judi gyan thai, poran bola sottogunor mongol oi. Ei jiro hoyekkan hoda hoi diye, sadhubad diye bol oye, te sadhubad dile 7 minute thum guri di. Te more bai bidi mai guri bon. Ei mui jekke hudollu. Ei nitto dabanat hutte don bhante Songkirtoko. Songkirto thejjen sidi elo moi du. Mui dhormo hoda no hodu. To jekke dhormo hoda hodocchong, be manuchun tumi jingiri suni ago, han padi hub dole suni royo. Jekke mui aram bhante a guri. Haron Jubo Siddhi bhante bhikkhu ta sijjo dhormo desona gotte te no sune bhante. Haje taro teyo hoi, upojukto mottun bhikkhu songho dorkar, upojukto upasok upasika dorkar, Buddho yo gai gai no pare. Te mui hi hongor bhante suni no tebo na, gom hongor na banye hongor, hub dole. Benne do sobabo saj gollong hono rokom, puro hoi no parong, jala docche. Aro belle thik se doge mai guru onno do thari lin aro don thari. Ei se hoite songkolpo gocchonge Bono Biharot jeta thang porjonto dhormo hoda hobatte Bono Bihar hoi no dim miya. Haron manuchunno bibranti sristi. Ei sanye porjonto sen honna gore, Deboputro mare. Karon mui judi dhormo hoda hole, haron Buddho hodani bekkune no bujon. Sariputro bhante hoda loi ekka thik oyon. Sariputro bhante hoda no bujon, Sariputro bhante sijjonne thik gocchon. Tahole sanye no age. Te Bono bhantere jibe somalochona gore, ole nole more jiye manibo. More jibe gober sibe ole nole aro ekjonore manibo. Sette song bej lage. Oi ne no hodagan? Ekjon noi do hono ekkan obij no sole. Bojon lage. Ei senotte siyan no gorong. Te sette olode tumi ei sikke tomare Mongol Sutro di donge, Mongol Sutro gyanan judi tele, Sotguru Mahapurush toga no pore. Eto dol Mongol Sutro bo hodagan, atrichen mongol. Dole dale sunile, mui judi grihi jibonot ar bhikkhu oine, sramon oine judi Mongol Sutro judi mui jebabe guri hoi dong sebabe, judi mui suni pedu, mor sitto aro onek bojor age mor suk odo, mor santi odo. Bujile do hodagan? Ei senotte olode ikke hoi dongotte, uju guri hodo gele tumi haro side no nibiye, tumi Trisorono side nejo, Buddho soron, Dhormo soron, Songho soron lo. Danor ortho bujo, silor ortho bujo, bhabonar ortho bujo. Judi no bujo, bedalat poribi. Ar miliye, gabur ole tattun je nek lobar mone hoi. Bana nek lobar mon noi no thakko. Tumi age nek, mok ole hi daitto palon gora pore, gabujje jibonot tumi siyen sigo. No sikke gurinei, giritti oro binoy niti. Aga gora ben no biyore mok obagoi, songsarot jotilota bajibo. Age jeno bej goro, jemon sorkar je mastori sagori dile training diya pore, peon ole training diya pore, bekkani training. Tumi age mok obar ole age somaj training di. Mo hoda olode, je Buddho sikke, morottun ande guri mileunore jol jaguluk no goccho, mobile-o lombor dinei di jol jaguluk no goccho, sotorkota. Ei, tumi age mok lobar agedi, milebore premot pelebar agedi, ek mas tui training de. Ei, jogasa, sen Ingreji bhasha training de. Jogasa, obbes o. Te tumi accha, tumi do mastor, bibhinno bodoro lok goccho, lega pora sikko. Porikki otto hi ama hodadi? Changma hodadi porikki otto hi, Ingreji do porikki. No bujibe jiyo, bareng bara bara sela. Result otto hi, result oye tar otto hi. Pass oye, pass gocche otto hi. Porikki otto jogasana. Ekka jogasang ek jora parong kina. Porikki otto jogasa. Result oye otto pogdang oye. Pass gocche otto habil oye. Fail gocche otto borbad jeye. Oye ebo. Iyan olode purbo purjo bhasha. Onne no hodagan. Te ibe yo onubad gocche, Bharotot pijor gocche more. Ibe hi? Padi. Ibe do bibhinno bhasha, Bangla bhasha, Assamese bhasha. Monga ibe theng di. A Bangla iyan pa ho. Ibe theng di. Baloicho hi, mottun pijor goccho. Mode balo jai. Noi, noi, sen Assamese, Ingreji, tara hondo Nepali une balo. Sire gorongor sibe, te siyen lebi toyon. A sire bo gor dibe do ar. Baloicho otto olode sire gor. Oh. Te aro ekjone pijor gorette, "Bhante, rojei orani hi hoi?" Balo jo orani, rojei giloni, baloi giloni hongor, aro gile de dode. Ei sannye guri hoi dibang, dhormo hoda sere sere iyo. Te se karone olekke tomare, ei 11ta yo bajelli, mul hoda tomare hoi duo, dan ar sil bhabona sara. Ei je ikke ekkana upoma dilung tomare jotilota. Jara sotto dhormo anore hingse goron, more jara gom no pan, tara to gom no oiba. Gom no oiba bili tai bili mui no hom ma. Jukti ani hom da mu. Oine no hodagani. Te tahole ei danotto olode lub tyag goro tumi. Lub tyagor okto dan. Lub tyag judi guri no palle, par porbot hallong tiye sona dan dileyo pereto hul bondo no oi. Lub tyag guriba, porokal bicchej guribe, kormophol bicchej guribe. Lub tyag goro. Lub hi? Ponchosil palibar mon manosik guri tulo. Ei jinisse mui dan dongor. Jotodin trishna hoi no oi, totodin mui porajoy no odung, no thogidung, goribo hule no jedung, bisaga, onado pindik, dagi dokkiya, unnoto, dhoni, sreshti odung, lokkho lokkho desobaji, deso biduro manchunore mui mondo hoda hoinei bhat habi paridung, sannye dhoni edung. Hintu orthat trishna hoi no oi porjonto. Ei danor phole poredi trishna hoi ok, ei sen hoide lub tyag, bhugor otte noi. Sengedi ekkena jinis judi dan di paro, se danor sofolota ei jebogoi. Bhug gurinei dan dile tumi phol no peba. Silotto, ei je bhante unotto tumi sil logoi, te bhante une hitte hojje bajadon? Tara silotto no bujon, te hitte hojje bajadon torka tugi. Jiyan hole somadan oi, siyen hitte goba goi guribo? Olor guri fele do olor. Hega tagol, tagolan dar mojje. Jar habi no paro. Te pegot gojile tagolan dar obo buji. Sil lagibo to tagolan dar gotte. E sil nei sitte bo sonjol oi. E pegot goja buji. Siyen somadan oi obo to. Tahole tarattun sil lollo. Te judi silotto bujile, silotto hi? Silotto olode nijore lokki gorana. Moitri chitto utpotti gorana. Hingse chittobore domon gorana, tare otto sil. Ar hoda horor agudi, ar tattun hudu agede sil. Te sil lole do, te sil palangot dabi golle do tattun silo guno te no buji. Silotto moitri. Bujile do hodagan. Tomattun moitri judi thaide oi, dim mane tomattun obajo buddhang bandami gurinei tomar Panchashil lo gotto na. Ekbar lole ham sai. Jemon tumi ekkan upoma do. Nitto itte sil loibo. Jeye tumi dujje. Ekjone ekko mok lolo. Mokko loye, mokko judi no more, sugok dugo, ajibon pudin dege jong thai. Mokko judi 10 bojor pore more, akko mok lage da, akko thoge pai. Iya mojje de do. Iya tumi nitto itte Panchashil lo, toma Panchashil lo more de. Rana ode sekke aro loibo de. Lo mari pelo, lo mari pelo. Rana ode. Ar nole thik age Panchashil lole gom aro lo pore ni di mane. Lo no pore. Te bhabona otto, muho oggen tyag gorana. Porokal bicchej utpotti gorana, e dan sil bhabonar otto bujile, hojje herengal juot mui nei suot. Gondo hul juot mui nei suot. Dussilore susil, susilore dussil juot kodon suot mui nei. Susilore susil, dussilore dussil. Norogot jiye jatri re, norogot jiye jatri, suno, dese bidese hoye berebonge noi do. Ate dussil tare somodaibar chesta guribo. Judi no pare, tui guri paro obe. Jekke aro poran bolar ubohar oi, ekjonore upoma dile, 10 jonor ubohar, sekke tui kakko upoma dego. Iddur hoiche no. Sot torka turi guri hoiche noi do. Jemon Buddho, sondo gore te songho sudu gocche. Te do goda prochar guri di, Anando Bhante. Buddho hingse guri nei, songho sudu no gore, sondo gore, orohot obatte gocche. Orthat sondo gor thik no otte. Somajcho duile laje dore diyen guriyo orohot obo. Orohot oine ta te bulon buji pacche. Ikke songho bara goronne olode hingse guri. Siyen ekka olo ni? Siyen thik noi. Bujile do hodagan. Hingse gurinei ikke songho bara goronne. Mor do ei daitto no goda bondo guri dong. Baro do hoi dong do. Ei jonotte ugur guri hoyonggoi. Tumi se hejedor illo judi suni di, tumi holanne Jobajit Dewan de ibe do manuj no. Pittimi bugut emanottun harap tumi holanne, sannye guri hoyonggoi pejatto. Sot jeinei je maibing gotton noi de Jobajit Dewan de songho bara. E Santipur pejatto, e jot hoi dongoi. Ekke dol nei hoda, buro buri hoda hoyonggoi, lere mere hoyonggoi di. Holo nahi de lera. Uju guri hoyonge de, honna record gocche siyeni, Sontu ji jai bare egabo, Protire record gocche de. Protire record gocche. Apolo nahi ler harong, ar hare jongo jugot tagede bakken, ton henu batte, hengeda guri morette, nondo olan deri ai uju guri. Hui, tibire torattun pattokke doge tare habi ngai sinde tolai ono. Accha mui songho bara hoyong, a idu itte holi thai no laja. Jai tai hoyong. Ekkore tare pejador illo pade do. Mui mone hojjong te sot age. Hon bile mui sot jangor dine, ui Agartala jeye te sinye bini. Te pejador illo pade do. Tai do, ta suno goi jo. Senotte se nityo noi. Te Buddho, ei, rajnoitik bhabe je murubbi agon, joj kuduot. Ekjone duj golle, bicharokkone ede ei duj gocche, ei duj gocche, ei karone tare 5 bojor jail diyo. Ei, ei oporad gocche, ei oporade tare phasi diyo. Te more songho bara honne, hitte duj gocche siyen do no hon. Bana songho bara hon. Toile Buddho age. Buddho bara do no hon. Te Buddho bara je noi, te do nicche. Dhormo bara noi. Ta ora agabo hoda hon do. Siyen do no hon tare. Ei sekke pejat tolot ahaban gocchongoi diye. Har age sajjo, mui songho bara hitte olo, more ekka bujei de dokke, tara jot dang sot mui jei. Ar no do dago. Hintu gai gai noi, jono soba lagibo, hodang tang jaga rumo bidire no obo. Haron obosta harap oide. Siyen rumo bidire noi, hulo mela jagat guribonge. Hintu hub darai gorongor. Ei jenatte paro, tumi ekko boi, jibonot bono parbotto. Manje no janon, ki karone? Ecche Bonobhante je dada hoda, siril bhasha loi Parbotto Bhikkhu Songhore goppi, hodar hoda. Sen ojana na, bekkunor jana, oi ne noi? Ki karone sen sristi oye? Ki oi no janon. 72 ne 73, ei Nondopal Bhante dai amol hoite sekke jala oye de je. Se boibo apatoto legongor. Songkipto bhabe. Se legongotte olode boibo naman. Hodin jiboro do hoi do, jara jiyon sunyon parapang. Boibo naman olode durbhagyo ojana sotto. Oti durbhagyo ojana sotto. Ei je legi diyotte boibo. Te sigun jano do, suno do, ebol je boibo. Songkipto hoyek piritte obode. Te senotte olode ikke tomare hoi duong. 11ta jekke bajalle, accha, hakkon no hele no helong giya. Jonom mui he, hebongo, hunedi nigili ja. Te ikke tomare ei je ranga sela, bujile? Hodagan. Ei je tonna dinore diyolo, Mongol Sutro, bhikkhu sromon, Buddho sasonot gele, ba toma dokke grihi, Buddho bhikkhuttun adorso hoda sunine suni, te kibabe nijore nije domon gore? Tui jemon haba heyoi, mui jemon 8 salot, 7 salot mo sijjo phungpang mugure duon. Te tarare judi sire pattak, more pille pillekkun sejendi. Te tarare pele no pari, more pele no paro. Te sot tumi de eccho, hitte de eccho, mui poran bajibatte de no ejo. Haron Joga Siddhi Bhante hi obo jot gele hobor pa, diben deban dagi hoite Bono Bihar forestor manuj diyon. Mui judi belli udittong sot mui phiri no parong, Bono Bihar matte doba ede ora pang dilekko. Te dayokkun olakkun ne oboradi, mui olunge dusi. Joga Siddhi Bhante dole bele ine Bono Bihar bangi di. Holongoan olunne mor, dayokkune bhikkhu sromon, jibe paise hoda dilekko. Janya ra dayok, haron dayok ekkan bujonne bej no bujon. E holongo, e senatto boi bokke, nole sinne mui dehogan sot pele dilung. Bujile hodagan, eta mui e jiyongoi je, senatto olode mui. Sanye boi jonno ami lak peye, motto je rang no udi. Ejo no ude, bobissote diyo no udibo. E je karone, ei onitto ortat 42 prohar dhatu iyot. Ei jeni record guri duo, songkipto bhabe Mongol Sutro bo record guri duo, sibe ekkena suni suni thakko, bujile hodagan. Siyen judi sunile, bujile, hojje hereng kalot, Buddho sonnasi ok othoba toma dokke grihi ok, siyen judi amol guri sunile, obossoi monan santo oi. Obossoi monan lokki oi. Jemon amattun agede hi? Heyeganot madi age, heyeganot pani age, heyeganot agun age. Ei jot sari mohabhut desona gocchon. Hoi do. Boiyar age. Ei madiyano hodolor, agi dir, agun baje dir, gat purir, hoda loja pele dir. Madiyano honodin amare hena no banilo. Jogodaniyo poran bola agon hodole ebakko madiyanore. Madiyane amare henayo no banilo, protisud no nilo. Ei majje jodokkani hodakkak tumi protisud no nejeyo. Haron mottun madi agede do. Heyeganot madi agede do. Heye era ar guttiya iyeni madi do. Mottun madi age hodole ebakko manje. Ahiye ek dage gomotte hodole ebak, ek dage harabotte hodole ebak. Onek jone harabotte no hodolan na, pode pode gat puronne hono lab nei si. Te harabotte hodola do amare hobakko. Gome gom hobak, harabe harap hobak, te bile tui bejar pebe, madi dokke ai. Pani enu, miniyan utpotti oye de, jidukko mile morode mine hajor pele duon. Pani ene do hono din no holo. Tore mor hajor pele duon. Mui tore pani no di. Pani en poribo yo ho. Sugor poja, mile poja, morot poja sinno nei do. Poribo yo hon pani ge. E amattun pani age, ami pani dokke thebo. Ekkore soj noi. Ei sini bujona, sini janana Buddho dhormo. Te tumi dan duo, sil lor, sil palor, tar ortho, sei tomattun sari mohabhut, sari arjo sotto gyan, nam rubor poncho skondhor gyan, ba trilokkon gyan bobissotedi hono oi kina. Ei saj jibonanot toyo kormofol bhugotte haba hele. Tui nichchoi ekjonot na ekjon tar happu oi. Se kormofolo tui icche haba heyoi. Thik, tore jara happu oi, onyo jonore jara happu on, segun ekkale sannye onne tara porajoy obak, norogot jebak, norogor kolpo kal porjonto, norogor sasti, pretor hul sasti, tijjok hulor sasti bhog goranar pore durlob manob jibonan pherot pele tara sannye okale tara haba hebak, okale guli mara hebak, Bujile hodagan? Ei jette olode upoma. Anye gurinei mottun ikko budi age. Iyot ikko age, iyot ikko age, iyot ikko age, iyade di dibe budi. Toile paccho ola, hub hosto guri agongor. More judi hoi di oi ranga sela, "Ei bhante, hi morotte tui? Mudi budi umare de." Budibo judi tana tane tane goron. Magi tui judi magoj budibo, mui judi tore dong lo. Sela olotte budibo lo. Toile mui padol lolung, tui more bol mo pojan boibo. Sekke mui padol lolung. Ei judi budibo ranga selare hari loye mui no dong, tana tani, tana tani. Toile dojone duk pebo. Budibo tana tani boibo. Dojone leda obo. Ole nole budibo yo borbad jebo. Sibe sibe padibo. Ye thik kormo olode anya budi, ami kormo gocche, kormobo amar budi. Ekjone amare daru haba, kormo ode hari loye. Mui judi poroji nejang, holona more daru habe ye porman age, bebosta goro. Toile budibo tana tani, tana tani. Suk no obo. Ei je itte kormo phol bhog gorede, moitri chitto loi. Bujile hodagan? Te mo budibo hosto pangor, mor kormobo icche sei, te hari loye, te murukko obo je budibo loi. Murukko yo no nai no, te muribo goi. Ei sebabe guri moitri chitto utpotti gorede. Bujile hodagan? Ei bistarito pebak siyot. Tai ekkene jao. Ei ranga sela, tui age jai ne mui age jang. Tobe sormo sukku loi reni sele, tui surot pojjoi, onyo bhajai siriye. Sur oyoi tui, orthat tui akkol oyoi moribatte. Amattun age ecchoi. Hintu kormo tottoi siyen no oi, tottun age mui jei parong. Kormo no oi, burobo age moribo, gabujjan thebo iyen no oi kormo. Honna age jai tar honna thik thikana nei. Ei tui kiniye, ei sutrobo sunine Mongol Sutro, je sari mohabhut hoi duo, siyen suni suni tui jotokkon ghum no jai, gulo dokke bele, siyen noi tui gobesona guri thebe, moranar pore ikkini oi toma babu amolot anya haba habi lak no pan, tumi lak peyo. Ami jeni lak pei, bobissote ittun bejaro manje lak pebak, jara baji than. Aro bobissote 10 bojor, 20 bojor, 30 bojor pore reni so, ei manob bhumi hi obo? Rokto nodi bojibo, bujile hodagan? Ei iye jole, jore rokto. Ei, jodi madiyane jodi manjo dokke jodi monot rage do, rokto sinde bajaite pei no paillu, eto je mora mrittu or. Ei bobissotedi aro obo, ei banga dinnuot tumi Buddho soron, Dhormo soron, Songho soron, loi ne loi, haba habi, maramari, hojje herengal, mo hiyongot no jei, ta hiyongot no jei, mo somajot noi, ta somajot noi, sannyo songhoboddho soron no loiyo tumi. Ekotaboddho songho soron. Je porokal bichchej gore, kormobol bichchej gore, jibonor bodole poran bolare bak bondon no gore. Uju huda hoine bak obone no obo, siyen ta bektigoto bepar. Ei se janiyan songho soron loba, ajjo songho soron loba, ajjo hode jigun solodon, ajjo obar chesta gotton, ei saniyan songho soron lo, thali mali songho soron no loiyo ar. Ekko hudai sai. Mottun judi thali mali thai di oi, hono jone tumi no pitto goi more. Sotorkota. Mor je purbo purush agon, odhikar age. Dorkar ole tara bhante ijebe noi, puo nadin ijebe more dam dam thidiye jabo. Akkolan judi harap ole osubide nei. Aro akkolan no ole hana puribo na. Ejo bujo, tumi ejo. Jonmogoto ijebe, bongsodhor ijebe tumi hoyto mor bei. Te no lajeba, muk lode. Mo bei oinne mui bhante oyong, tumi muk lode, no lajo. Ei, mor olode piji aji, piji ahut de. Ibe oide piji aji bo, ubo olode aji. Hodar hoda, ekkan upoma. Ei dorkar ole tumi petro hoi jabo. More akol gom no ole. Karon gonotontro tare oide. Juktiyen hobatte oyede gonotontro. Maramari noi. Ikke gonotontro budonne tare borat guri ikko di. Tare nuroli sini di. Gonotontro noi do. Gonotontro olode juktiyen tuli dorana. Ikke juktiyen tuli dole jinganiyen badi oide. Borbad jei pai di. Ranye battun hinu pai di. Ikke gonotontro. Ikke gonotontro nei de, ikke parongtontro, noltontro, doltontro, songhotontro. Buddho tontro nei, dhormotontro nei. Ikke olode songhotontro. Parongtontro ecche de. Te ikkine jao. Ikkine olode tumi dole dale paccho silore tumi palo. Ei je Ponchosilor ortho do prai bujo parapangor. Ei je prani hotte suri, bebisar, mije hoda, nesa gorotto ittun tumi eri thei paronne chesta goro. Ei je babe bude, beye bone, ekotaboddho guri thei paronne chesta goro. Ar jigun hudummo noi, sigunnoyo tumi monomalinyo no oye gurinei, ekotaboddho gurinei theinei te, kibabe ecche je ghor songsar dole dale paleba. Ei je jonmo oyede igun, bagi jibonanot, otide ja oi jiyegoi jiyegoi, bottoman bagi jibonanot kibabe Ponchosil palebar poribessen guri tulibo, sen tomattun gobesona gora poribo. Kibabe maje sane hosto sil loinei loi hiyongot, adame adame hiyong age, Hiyongot ottosil loinei loi, ottosil palana, sen hengeri ami poribesh gori tulibong. Senor moddhe ottosil loinei loi, dokko habil guruttun bangi suri loinei loi, hakkon hakkon ecche je sari mohabhut bhabona, ba je hono ekko bhabona, ujol sitto bhabona otto, jiyen babile sittobo ekogrota eje, sonchol no tai, ar holi sitto udar oi, hingse sittot moitri eje, muo sitto gyan udi udiye, ei siyanore olode bhabona, sottoan bhabona. Sebabe bhabona guribe, gome dale monor moddhe gyan utpotti ok, ei iyen tumi bor magibe. Ecche dhon bor magile dhon pela, hono sartok nei. Ghor tulibatte bor magile ghor tulli, hono sartok nei. Puo ji BA, MA poribatte sela, porela, sagori magile pela, jala pora obab onoton, mono dugot, monor jontrona bariye jette no homer. Haje ikke tumi sudu suk, santi, nirapotta, iyen tumi kamona goro, iyen tumi thogo. Amare puo jiye, itto hudumiya, ar je muk siniya bondhu bandhobe kiyoi suk di pattak noi. Ekmatro suge duge hiju sebak ki? Nije je aga mudo ejer, te bondhue tottun aga ejer, bondhue hode dile tor huno sunjug no oibo do, je tottun aga puribo, siyen to bektigoto bepar. Te mottun pet puriye, tui pagulum pagulum mo aja he dile mo petto no puribo do, mottun ha puribo. E thik holona silbala, holona mohapurush tha jai no thakku. Tumi nije mohapurush obar chesta goro. Holona mohapurush oye. Tui judi oi no pare, tui duk no pebe na? Tui duk pebe do. Ei nije nije mohapurush, sette mui Bonobhante mohapurushchan dekkuong. Ta mohapurushchan noi, tare thengot duri salam guri guri, tare dodon dide seni, tongon dide seni, Nagottala durbodi bore dole almari buot, olukki gojot bore dole santi pem mui bichoi no gorong. Tar ubodecceni sunyo, mui seni achoron gorim mui. Olokki motte honna age manobo? Hobor pai honna olokki? Lega huttur sikku? He? Matric pass goccho. Ta olokki honna je heye no? Medra hotte de, sibe do sotru. He, tu olode olokki. Era maj dabana sai, jiyen hede jat. Hodo hosto guri hameyo. Hebe oye te bile bari hosto guri hameyo, ek hapta rage dong no. Hebe oye gubani ne puchut nigile de goi. Ibe de olokki, dari. Hebe oye nigile de goi. Puchut gurini. Ojukkon do je sotru. Tale tumi matric pass goccho. Modrane LLB pass goccho. Uda ek pola igilo no ja. Te pithibir moddhe bondhu honna, pithibir moddhe sotru honna more ekka hoisa sale. Poran bola sunite ranga sela. Poran bolar sotru olode manuj. Jibjontur sotru noi, sigun beboharik, orthat adober gaj. Bujile hodagan? Poran bolar sotru olode ek lombor dukko oi. Hono jone dukko no sai, bekkune dukkon doran. Ibe olode poran bolar sotru. Poran bolar bondhu honna? Sali, bondhu bandhob noi. Poran bolar bondhu olode suk. Bujjo hodagan? Ei sotruttun mukto oi pare ekmatro ei Buddho soron, Dhormo soron, Songho soron loine loi se doge asoron goille ei sotruttun mukto oi pare de. Jormo, pire, buro, moron dugottun rokka paide ekmatro iyen, oi onyo soron noi, no hebo ar. Te ikke tomare songkipto guri hoi dilung. Te hille judi somoy pang, hoda hobar judi somoy pang, judi suk tan manje agroho goron, hille hoda hoi di, ekka ukko somoyot ole hoda no hong mui. Te hoda hoi dim, somoy no pele no hom, somoy pele hom. Ei hodin siboro sidu, jar jar mone hobo jeba, mone no hole no jeba. Iyen ole ekko hodai sai. Te ikkine jen hoi dilung, ranga jela henyan bele hodagani. Je hodagani je Bono Biharore upoma duo, iyen olode hub dugottun olode upoman diye pore mor, hone hone khetre. Senotte, seni loi tumi sitto sonchol no goccho. Jara more jen hoi dilung, bung bang, mor 3 ingreji, 2 ingreji, mo sijjo uno tara habor bile bile tara sijjo banando. Sannye sijjo banando. Te bhikkhu guri dibatte dagor, dagile tara pujot guri habor bile nede tara sijjo banan. Sittur nodi lagi agonne, tobu mui hono mottun mono dukko no eje. Karon iyot sarabo age. Ta iyottun te sur gurinei joppa purba suri te laginei te phol hebele olo no. Te mor osubide. Mo do aro jamala homede mo sijjon tara nile, tara sikke dile, mor aro jamala no home na. Ekko hu obo, ekka rajyo songsar hosto oi. Te mo sijjo unore mor onek no ghor tuli de pore, omuk tomuk gora pore, onek hosto noi ne sijjo huo hulo nayo. Tumi jemon huo hingiri, eguno ama pedo bodo. Tahole ekko hu tara judi, tara ini judi palo pujile goi tara, ba hari loi na bujile goi, mor lab noi nei. Mui suge de parong to. Ei, sannye guri tara hari nejiyo. Ei, sannye guri. Holle bene je ta onumodorsi, ting bang guri guri tara idunne na habor pele dinne di, tara sijjo baneyo. Sibe nangan Sri Mitro. Vice chairman tara tara no beibo, matric pass. Se pore nibe pade duo Borolottun. Tare toi donga subiyo, sibe matric pass. Tare nijone Onumodorsi idu nineni habor pele duo. Dibucche habor pele ne belle tara sijjo bana. Sittun dori lagi agonne. O sadin de sujug piyonne ekkore duniya songsarot ucched gori diye. E ucched gori diye mane songho bara oyonne. Jeda bade pele no parinne jeda ole tui songho bara gori. Hoi bujo mui songho bara de, noi to. Sa songho bara hoito ikke more 1.5 lakh manje, 2 lakh 2.5 lakh manje soron goron. Hei te ikke olunge mui, e Ranga Sela hoda ekkan sunira sunite, Joga Siddhi Bhante olode ikkini jonopriyo. Hiya? Priyo opriyo. Joga Siddhi Bhante ikke sob somoi 3 lakh manje soron goron. Maniye boyo, sroddheyo Joga Siddhi Bhante. No maniye boyo, edekkena motto. Edekka jaguluk. Teyo soron gore more. Maniye boyo nitto mo mo nangan gini pai. No maniye boyo mo nangan gini pai. Mui hi olung mone hobo. Ei se obosta oyo. Te ikke jao. Ubojiye tui jen hojje tokkorot jen anile, ikke ole yen ile jen holung, ami hobong bile tui pale basiyan noi. Buddhor jen holung, joto hoda suno ekkan aide guribede, aide gurine hojje herengalot jahate jorito noi. Jiune more maribette sadon, seiyon porman, prokrito tara noi. Jemon sound box dogore, sound box itte dogorette. Bogyanik ubaye baneyon, mui hongor ro boro otte. E tara hono amare more maribette noi, umok kormo boloi, Deboputro mare tara ontorot sommede. Ei ikke hojje herengalaniyo tara no gotton. Deboputro mare Bonobhante sadon dongso guri diye hotte lammede. Ui mic bebohar gore, ora bebohar gorette. Bujile do hodagan? E tumi hono sanye mic horono dokken tumi no do guribede. Okusolot. Kusolot tumi do goro. Maramari otte noi. Bujile hodagan? Te ikke jao. E tumiyo ecche je giritti oro bo ago, giritti oro puo ago, ei giritti oro puo bo, sotorkota theba, ei ma bap sikkito odok, osikkito odok, Mongol Sutro tobe hoi duong. Giritti olode, puo jitte olode siyong Bhogoban, jibonan baji thagode ma babore, ei buro burire, sor sorire, hono jone hosto no do. Siyong ro jebabe palo, sebabe pale paronne chesta goro, chesta goro, sorgot jei paribi. Durlob, pobitro jibon tumi ferot peba. Je buro burire hosto de, biyodot pelai, sogo pani pele degi, tara dan dile, hiju sil palele, hiju babona golle, sene rokka no oine, tara niriyo jate tara baddo on. E ajol gorot tumi buro buri judi thai, je giritti oro pudo bo bagot, ei giritti oro pubo bagot, ei maksigon pelai, bong patre habor subor puri age, sanye buro buri je giritti oro pudo bo bada pai, tar bhaggoban. Karon te je mondir seba gorette te, Bhogoban seba gorette buro buri, gai sui te bele, mile jibon sartok oi, morodo jibon sartok oi. Ar je giritti oro bo, giritti oro bua, ja bagot sor sori unna poribe, siyo pora palle, kormo totto mote hoi. Ei senotte buro buriye ekkan gorot tan, bekkuno idu no tan. Te tumi jale jale, beye beye, hingmang guri guri oi, ma bappun ekkan gorot teleyo, ada atte bekkune punyo hameba. Bette bile babare, mamare agon, mo gorot nei, dada gorot age, mo gorot nei, siji gorot age. E bile, siji bobu, bile iye, mamare babare habeyo tumiyo heyo. E sotte natte bele, bage juge heyo, buro burigun thagode. Egun muri gelegoi, ma bap je arai te hobor pai ma babar iye dukko hi. Jemon, mile nek lole negon mojjoda onek mile no bujon, nek mole hobor pai te hi dukko. Morode onek jone mugor ei ijjor age no duon. Mok thagode mogor mullo no bujon. Mokko muri gele te hobor pan, mok mora dukko hi dukko. Bujile hodagan? Onek ama sonnasi guru thagode gurur mullo tara no bujon. Guru arele sekke te bujon hi obosta. Ei senotte tumi ma bap jeda thagode tumi punyo hamelo, ar bhikkhu songho thagode punyo hamelo, bada no do, harore bada no do, utsaho do, bada no do. Maramari gotte utsaho dibi, noi de hamani, gom ham gotte bada no do, utsaho do, ekkena bol do aro. Bujile do hodagan? Holona dujjil sujil hoyo no thakku, bejalot poribi, gondogol bajibo. Ekke jao, otit hoite bortomane suk santi pebatte, ihokale suge santiye thebatte, pebatte, hebatte, goro bide, goro bidi, manobor ja hiju sompotti lage bekkani poripunno obatte, moribar age sotgyan pei nebe, onirban kal porjonto gom desot, sorgot jebatte je tumi punyo goror, otite je punyo goccho, je punyor phole ja hiju ogujol banney ham gora oye, seni bekkani dongso ok. Dongso oine bortomane Buddho binoy niti doge, ei je trisron grohon gocche, Ponchosil doge, giritti aro binoy niti ani dole dale pale pare para, asoron guri pare para, tomar bicche ichan, orthat shokti iyan, sroddhagan jagi udok, jagi udinei, ihokale chit suge mon suge alola dulola gurinei, dhormo suge sugi, jono suge sugi, madi suge sugi, poripunno oinei oi, moribar age sotgyan peinei pei, onirban kal porjonto tomar suk ok, santi ok, joy ok, mongol ok, ei ashirbadtan dinei di hodagan thum guri dilung, patturu turu.